Hejamara RD block ni bising khopjak Sorot Chaudhary kami o thangnai May talo water supply pipe kaijakmani tabukbo khulogwi rijakyani bagwi Hejamara kamini lukurok kha dulaijak. Tabuk masing molni hai twi ranma jorao twi kaham ma nwngyani bagwi belaino kha khamlaijak kamini lukurok. Nainaidi o mangpili o. Nango hwnwi sao, kagoj potro jotono joma rio. Hwnkhe nogo nogo twibar twi kaikelwi phaibaikha. Hwnkhe bukhuk thepwi takbo twi chalok maya. Jeso masni. Takbo twi chalok maya ta. Tabuk khe nokni bwkhak twi rok tamo rok nai? Hwnkhe twi nai ta. Twi. Twi ma khai nwngo? Twi ma khai nwngo. Hwnkhe jaga jaga kai hwnwi kai kwlangkha, bukhuk theteng bai bai kwlangkha, cherai khonoi rok kwlai, usa khoi kwlai, bua rok tak tong baikha. Takbo twi khai riphaiya. Twi khai tabuk se jora maya kho. Tak se jora twi maya. Emne koi mas wngkha thepemani? Jesto masni. Jesto masni. Bosor hai dasa nongkha ta? Ek bosor kahai wng tongkha ta. Hwnkhe tabuk nokni naimung khe jate phobwi se nok nok tun phaikha ba chalu khai rwthung hai se ble? Chalu khai rwthung. O twi boroni simi phainai? Chachu bazar ni. Chachu bazar ni simi. Emne sabo samung rok khai rw sadi ma? Khai rwma khe Jagadish sir. Jagadish sir. Hwnkhe khainai khe tong. Jagadish sir. Onek bono bo chwng phone khai sa hoka sir no bo. A sir bo kunu khai rwphaiya. Hwnkhe bo khe a tong khainai no sadi hinwi sao, a tong no bo chwng onek bar bar no sa hoka. Bazar o malai bo saka, phone bo kha hoka, phai khai rwphaiya ta. Tabuk nokni jwngjal khe twi ni biyal hai se ble? Twi ni biyal chini jwngjal kha. Hapang ni bwkhak twi jate nok nok twi rwnani hima ba, twi ma khe bo chao hai se ble? Twi ma khe bo chao ta, chwng twi se ma nwng laiya, wngkha kol bo jotono, wngkha phaiye iron phaiye twi ma nwngya, twi rok se pai nwng ma tong su. Aswk obostha choli tongkha chwng. Nokni o kamini mung? Sorot Chandra. Emne bwswk hai family dasa wngde hai khe connection khaijak? Connection khaina bagwi? Soi. Soi poribar. Soi poribar. Soi family ta na? Hwnkhe tabuk botomane wngkono block jara block ni daityo najak, jeta o samung ni barja nanai rokno tamo kwchana muchung? Eko ang o twi no santa. O twi no. Tatari jai jai. Tatari chwngno chalo khai ri thuta. Nono bo ponchayat ni bising khopjak? Yacharai bazar. Madhya Chandpur. Madhya Chandpur. Block khe? Block khe Hejamara. Nini sinimung? Mung, mung, mung. Ani mung de, ani mung khe Noyon Rani. Noyon Rani. Emne obo thepena bagwi rok kagoj potro rok da twlang baikha? Twlang kha. Twlang kha. Ration card twlang kha, Aadhaar card twlang baikha. Tabuk jora chalok khai jora chalok khai riphaiya. Hambai. আপনারা সমস্যা কি? ছয়টা পরিবার, আমরা জলের লাগিয়া। হেজামারা ব্লক থেকে। এটা পাইপটা দেয়া গেছে গা। হ্যাঁ, কিসের পাইপ? এরপরে কিসের পাইপ? না। কিসের পাইপ? ইয়র সাপ্লাই জলের। Supply pipe. এমনি ছয় পরিবার, তিনবার লাগে আর কি। ছয় ফ্যামিলি। হ্যাঁ, ছয় ফ্যামিলি। তারপরে কতদিন হয়েছে লাগাইছিল ওই দিন? দিন হয়েছে আমরা তো জ্যৈষ্ঠ মাসে। জ্যৈষ্ঠ মাসে। হ্যাঁ, বাংলা দিয়ে আর কি। তারপরে এখনো পর্যন্ত কোনো কালেকশনগুলি না, কিছু কালেকশন হয় না। এখনো কি বলতে চান আপনারা? তখন আমরা শুধু শুধু জল চাই। জল চাই। হ্যাঁ। এদি জল মেশিনটা কোথায় বওয়াইছে এদি? মেশিনটা ওনার সাপ্লাই থেকে না। সাপ্লাই থেকে। হ্যাঁ, চাষু বাজার। চাষু বাজারে। এই থেকে তো এখানে আমার এখানে জল পাওয়া লাগে আর কি। এখানে আপনারা জয়েন করছে না। এই এলাকায় কত ফ্যামিলি আছে? এই এলাকার তো আমার গণা নাই। আমার এখানে তো শুধু ছয় পরিবার আর কি। জলগুলি পাইতেছে না। জল পাইতেছে না। একটা মাস চলতে আছে। এটাই আর কি। আমরা আপনারা কোনো কাগজপত্রগুলি দিচ্ছেননি? হ্যাঁ, দেওয়া আছে তো, আধার হতে রেশন কার্ড সব। সব জমা দেওয়া হয়েছে। এখনো পর্যন্ত কোনো এখন পর্যন্ত কিছু হয় না। কিচ্ছু হয় না। আপনার নাম? শুভেন্দ্র দেববর্মা। এই এলাকার নাম? এলাকার নাম হলো শরৎচন্দ্র। শরৎচন্দ্র। বাড়িটা আর কি। কোন পঞ্চায়েত অন্তর্গত? পঞ্চায়েত হলে মধ্যম সাপুরি, গাছড়া বাজার। ব্লক কোথায়? ব্লক হেজামারা। হেজামারা ব্লক।